Света, ӟечбур. Умоесь. Ну, нырысь ик юано, кызьы озьы тӥ сюриды Евровидение, кызьы со нимаське ӵошатскон? Ну, со конкурс нимаське «Лилит International 2011». Али отын луоз 12 группа, и ми но отын кырӟалом. Вить группа быръизы журналистъёс, но эшшо сизьым группа быръизы интернет пыр. Света, но кыӵе кырӟан быдэстоды, ма дасяды? Кырӟан милям «Кырӟаса лэзём али». Вот, но со ӧжытак ми кылъёссэ воштӥм, потому что уг яра калык кырӟанысь кылъёсын кырӟаны. Но кыӵе мылкыдды тӥляд, ку тӥ вуоды, ку кутскоз, ку тӥляд концертты отын луоз? 17-тӥ числое ноябре ми вуом Венецие, Венециысь милемыз басьтозы, ни со каре, со пичи гинэ кар, Удинэ нимаське. Вот, и 18-тӥ числое милям луоз концертмы, и уже 19-тӥ числое луоз зэмос сыӵе конкурс, кытын ми кырӟалом одӥг гинэ кырӟан, и туж шумпотом, милям калыкмы сётоз ке ми понна куара. Кыӵе номер яке ляноз, кызьы куара сётыны луэ? Пырыса интернетэ, тӥ быгатоды ваньзэ адӟыны но учкыны, кызьы голосовать карыны, кызьы милемыз поддержать кароно. Вот, озьы. Ну, сӥзиськом тӥледлы вормон гинэ шуса, мон малпасько, азьланяз отын, Италиын.